Robbie? Robbie! Robbie! God, flake. What the fuck? Sucker to shit! That's all right. Yeah, could you make record on all right? Here's for you, look. No! Well, now, Certa Shaw. Was mir gerade fast de Kolle. Wat tá sama sin? Tá bron rum a bhide ach hís a ggóil réid agus Passat. Smátá samsca do chunin teag maidin chaling. Barchum spinach. Brenna, tá se chamáid fanna de bhric fastá hála go mé seánna gí chun sé rénos. Oh, kinse. Wel, tá sé háráma, tá me plécht ile se bhuacht. Rita, haie. Dúirtal am a bhain seir maidin. Náit Agnes. Agnes, ó se. Cén tá mé? Tá sé hárám am sa bheith sin na glána. Ní le láir fád am tá sa Robbie, tá gasú le chuir go scoiligam, gus tá rudí be gaile le dealam. All right. Tá rasní stéine is den rudí a hogrún sin. Níos dearnaí. Ach dúirtal am a bhain seir chéadú ar maidin. Níos déine, Rita, all right? Ó, ce go leor. Maidin waithir Rita, nach tá sa tá luar a mór. Just a minute. Robbie? Not thosí wall, all right? So, Jason, cá déan tú le nóirí, na? As if. Ar an gladach? Ar an géad? Tíh hir den scoiliad I gam lón. Taobh hir den scóil, ha? Agus bhí si tógad scoilehort. Maybe an mud. Bí sibh. Céir tá I gceist agus líma I chuile chóirt, ha? Na back da. Oh, leid sin Robbie, bhhaile mu heachta. The Harla. Caith me gaile réis rís níos dearnaí. Gréiteo é. Come on, Timmy, da. Bye. Oh, slán, An da. Ceachán nach chu tadan le díal amsach a ruiche seo go dtín deag cyber sin. Rita, céir tá a choristeach úr? Nach bhfuil mé hééis sé ráile. Tá andrach farmór tú a dag Helen. Nó, aragóint, agah, nó tada. No ní rá. Eis, love. Cén fánach gasan tú lom, ag am lom. Sais calúra ar an job nua, ha? Cad a deir tú? Níl sam. Come on. Oh, all right. Cenáid. Sa Bob. Sa Bob. Jesus a fedí, nach féidir leat sa tadaí an na leiantí seo gan na ladar ag taigán. Tásúlam go chuil hort ceart go leornis. Ó, bhí Bhí tú sásta a siomra go san hort bhís. Feice mu ríistú le chuide, feice slán go fó, néirí le. An bhéitin an bille hocralat? Mas máilet? Agus tá an bhór an frí céir a hálar maidin ní harlóid le héad a ríist ar manam. Well, benne súl nach dála. Oh, no, ní harlóid. Well, ein seans bhór go féidir mis a heacht ar socrú ecins leis an seo mar sin. Ceart? Socrú? No, ráta seachtain domsa atá géisteach. Ó, sé. You know, go dtí go bhhaim Dóigh. ás an hain. Digan tú? Ó, tuigim, cínte. Tásúlam go diggin sibse. Go gaheim se bheith áchúramach le líam faoi láthir agus cinsáid sampla thugam ró. Oh, cínte. Tá sé anam freisin bil faoi láthir diggin tú? Tá sam. Nach raibh mar a fad ag an níos sin. Agus tá sa fós cheappain. Was a Mortín ó Cúlan, Mortín Vical feidir Vical mar a bear anhéir as a garig bhreach go searige. Bhí sé blianas chead a scór. Fágann sé cúige rinín agus trúrmach an í chomáil in de bhean móide.
Lífar efrin le na hanam in na hachanacht agus cuiire tar éis efrin bhean lé sa sépel áitsú. Agus an heimsir. Lá fór eile tá geolta rístineo. Idir ráchéim agus tríchéim a bheith san tócht is airde. Bei siúk an áitacha fascúla. Agus cá mar rá, go nairím héin, gáh an taca am a híonn seo anneo. Csinis písa ceol. Bhfuil take a héin áine? Ach sin an smuoine bhí éit sa bíochta. Tín smuoinú? An dáith an alla fríáil. Na potaí stíl agus na potaí ámuid. Ailes na habar am a bhíhé, na rinis me deit gur níon iascar mé. Thar mu sé brustainte gur deofar le sílan ag fáidíú. Chuide go bhfuici drúbal a de siad? Ní nó síla bocht, ní an se mai bídí he fisáile. A chanú atá tairtí nach dúir sí láh go bháid. Ja, but ní sé ferráte ghil a rí sé fána sáile. Á sé sin tus le héine áine. Bu freilms na jocha sí ráis go rás a rún. Chanú a hún mil riíil tá an seo deine. Beidir gúil síháid níos árá a dír chunal. No, ní né a mar ruú tarrá héin jam. Tá? Na bhfuil go rópa go dí máideach. Be mu sé tir an gáide máidecha tí defa. Tá sé fair play a héimus. Ní ró tú bhád? Tá tes ná am gohanir maide. Dínú máide begur go séar go goch man cortú rópaí. Dínú sé seo tá. Chna heime searm le seo. Right so. Leis ná ráid leat a héimus. Ná hain fibras ar na potaí stíl. Idir sam sa deocha lochtaí an na canámúid. Mar sin rabí a thugann job dit. Se, go dtí go deag an agnas a réis. Right, agus san é an conra céine tágad chun an cybercafé agus an stáisiún radioid lena. Níl sam. Cén cú nach bhfuil agad. Well, níl éon chun ram. Right, clacham leis bhfuil verbal contract agad. Stocha. Ceart go leor? Tí go Eileen. Sinna méid Rita, gur míle maigad. Slán, Rita. Slán. 5? No, níl. Go ddíireach déanamh roiint seicáil ar chateachas an stáisiún. Sinna méid. Tíam. That's not dog yan nutra dústan chance glims flar. No Sam, dús beag, féidir. Tá anolalas ag nóiadí ar star an gantar, bhaise go híntach. Cé thugus cúnmh duite? Well, Mommy. Tá anolalas ag ar as narún. Ceir feici mé marsid, slán. Agus bhí sé de gáíocht agad job agnas a thuirtí. Ach, a bháim. A gáil ar chúl má grim mar sin. Ní hééis sin a bhí a gceist agam. Is gan irid is focail ó bháin a rá lamsa faoi. Dog Agnes an épochmuid, bhí mé stuck agus bhí ríis ar fáil. Ba ceartid Lord lamsa faoi a dosach. Bín tú a gcóí a rólam héana agus i bháin right initiative haspáint. Initiative? Agus go lúsing anam é cáiln tú an bloc. Ní cháilim an bloc. Céir a thugam tú ar mar sin. Well, ar a leid ba ceartid sé inseachú. What's go dé? A chuann sé seo an drama sin chuna báige síos a gcéimne tú. Bhacha tú riomh a himiis? Huh? You know, riders to the sea. Svo ráite chunig mé. An ní cheapan tú gur be dúna ála sé náte bhaine den tína breanú a rámúi. Na siúnta dó go a cinál grána mar scéal, Tesa go an dói butha iad a lí. Granúr. Má chuid duine go dúinte sé bharige a gapa gar sé granúr. Thais na bhí geiste gom. Élína muí chud de chalín gus ná dearmad sin. Granúr go ditin. A héimus, éiste go bhí geistice. Má se nach beasa deol narútrí sin. Granúr. Na tú áirú beit. Bhfuil tá drama mar siúlta tána teachtan seo. Bhaile tu lán. Thar a sort bónus begur sort méid cúna tá tu go dhéit a gums. Ar cinál déad le? A bhí bar bralam go anna. Tríad ar siúil anyway. Ó, díra sam gur tu go fosí sin bailach. Frigin nun sa gisco. Yn am go go ram o gumsa. Granúr go ditin. As much fáach le Jack.
Bernie, céh bheith bhuaid a chas mewn roiile? Mit a chaile? No, ní le támain. Cá sé ar ceann sin. Bernie! No, sí. Mé Jack hartnacht? Ní bheith. Wel, wyd haws tach le Shane mar sin? Níl. Níl. Cé tá leis? Ní léine, níl is a gom Bernie. Bernie, come on, come into macht. Be me latanis. Fan númed. Bernie, come on. All right. Be me latanis. Brenna, arbe le Jack roep me hello. Jack. No, haberjong. Angela? Contention agus gealna. Be me latan is haimus. Bravo. Granú mo frigin hún. Ní ra lá maithe go tá a héimeis. Cecha is a dealú meach láma ham. I gceisteach le chailech in as dúnaála bhaid liniu. Hé. Áine. Bravo. A sé dús droch fan tapórta. Rydís an puirda gáil agus an teach rydís pianna dún. Agus pála do fóca fa sé. Angela, fus go teile dar. Bhí Bernie ar do lorg. Tá sam se dama tah múna grimeisi. Agus? A máireach, dyna mae cwrsi hoclw lahi o máireach, alright? Shachin. Sorry. Ceir tá wet. Máns go scoile. Caim éid sin don mútear nniu cé bhaith sa cearlam. An nanam dé ímar nach fecin tugad me gnóthach. A caim éid sin don mútear? As soch déart. Nach féidir am númed amháin suúib na sean wet. Ach bháin? Cuir ceiste de dhéide cúna hortait. An rud is anna bhas iontoch. Glad let. Tínte fér. Céirt. Ceir táir tíma? Ní ceróin mámlum. Well, is dóig bhfuil sé an gnóthach. Ceir ceist ar a rís tróna. Tám cinnte go garóg sí leat an sin. I wouldn't bet on it. A cai sa bheith am an isiad. Dúirt sí lún ceis cuirt a cairilum. Fágan scéil sin a letíh ní fiú éar chuisteachchan is. Beidir chuann cin sin mar phríomh scéil. Oh, well, chalíní. A cheáin. A crúd ceart go leor anseo? Fan nach mech. Tá gachrád ceart go leor gar amach a cheáin. Tá sin. Well, tá go mar an bligin liv. Bhí sé chum ad. Ó, trína dá an scéil. Se? Má bhíon éon feib agad in isis, bí cínte go joci tú chugam. Ó, bí cínte níos go ducha. Right then, fági mé fúh héin, eh? Slíhín. Diolch, cys Craoladh. John scéal. Hello, Rita. Bhír go leir Spain. Bhí bhaimach fishing ba córach. Cén Jeffy the tart. Tad chug dínar? Se. Dínar deach seige se? Se. Gur míle maithe, Jack. Cén óid? Ihe ar dain. Más féidir le. Mas féidir lam. Wel, níle sam, nes. Cad a cheappa Iva? Na be chéin imneart mar a féidir le theocht. Is O, fine. féidir. Is féidir céint. Bhrála me. Good, good, well. Agus tas a fresh Yvonne? Misha? Yvonne? Yeah, by Tom and Shichoma. Oh, Tom. Noi. Yeah. Size that double date like. Yeah, size. Fecka my ship.
Katrina, dálann scéal. Tás tín memo ar de chra fís i géin. Memo? Se, chuir síos cuimsíoch ar an gúise heb go hélas go thomlan ar an tionscnamh dar leat. Chuir síos cuimsíoch. Tá fiasteocht ar do chud goilgithe. Se, is ceacht beag maith é iniucha a dhéanamh ar a gcuid botún hain. Orgad button. Right. Sin méid gur maigad. Ó, and is féidir le é ágáil ar mé an céad ar maidin. Maidin ar mádach? Se. Ní féidir nó. Céim fáil. Well, tá maidin na léirheas ar chráma sa charanacht. Té an san ihe marach. A nocht é chéad ihe. Could you ticket the Sir Nashkirk gestation? Well, is féidir le duine cin teile dhéanamh. Is mis sé dhéanans a gúnaíad. Is féidir lom té dhéanamh. Tusa. Se. Why not? No, níos fear arís. Céim fáil nach bhaimiid duine an sráid chun léirfas a thuirt doing sais tournament gná punter. Ellie heads a ché. Seamus fickle Tom beidir? Ali. Ali. Is féidir léiste an drama an lucht agus gléchas teachart lena léirfas maidin amárach. Problem solved. Fáil na tici a dtíir miesc níos Janie má chalín. Fadi, stop. Tá mé réiteach a daoinear. Fágé. Ráid amach ar spin beag, ha? Ní féidirlam, tá na gasúir tíocht bhile ón scoilegus. Agus tá siad sách mór le ar a thódóibh féin, ha? So come on. Ní féidirlam a dúirt na leat. Is féidir leat, Rita. Tá bhean nuágin na beagnach seachtain, agus ní ráthú mí an fó. Ní me go amach sam ledí bhain sin, all right? Rita, tá scéil seo imethe róáda. You're making a mountain out of a molehill. Go on van at Bannacht. When you're here, Mishart van nuál. You're here, Mer Tadal. A choréis túlam? Well? Hey, talk a buggy, No, no, ní réist. Ní éistan túlam a líab. Ach tá sé tóg a began ra ada a níor a seo pedi. Cef an ar laur túlam pwy? Well? Ní rá mé ag íriach dul amach ar spin beag. Has the women sean bhain a chuineol. Sna méid. Yeah, well. Bhí sé tit a bas a chéile, Rita. Chwil o rwyd a titi mes a chéile. Chwil o rwyd. Tá mé really sorry fi seáin. Ní thug sé cháú me ar an cuicha ar. Tású nach mé dearnach le bhéalaí chu mar be. A bhíáin, ghlach dám, siú a sé cear go leor. I know, tá mé really sorry. Cháú met. Ivan, schmach in begin macht er enas. Okay. Slá. Agus na duna gifid a bed nach níananse. Yeah, right. Well, Ravi, thank you very much. Well, Jason, it's long rolling. It's got on one issue. Something about that about. Ní hén ína go gan Jason an túfó sámas sin seo gus an mór aige. Tá is the first sochskip in our ala. Diri? Oh, hi, Bernie. Well, roi bháin gin seachit. Tá ma hain agus í bháin ag dul a double date tí Jack is Tom I híd ar dain. Níor ceap me gur a simig Jack... Anamsa? No, I'm an awful stop. Oh, yeah. So, sinna fágur thug sé chuidir an hiíochtta go heach I gcódaíine. Cup an caffí más tena. Mes a cad chas me? Batman suit? Ama ma sé báile deúlach mar chár. Tá fáilm sa fi seáin. A bhíán, ní ása tá locht, ní nátar. Ach níl gigna blodí mi geiste. Scum a fisin. Siúr faoi go mit an caran seo, agus bhaim mit isteach an ordag, cin dóthir. Oh, Jesus, níl sam fwy sin.
Ach ní hála se seo díomh hána go. A mianta tuairt mar éis de go dtín gaiileh go minic? Ó no, ní hina bhí geistam chuide be. Ag má go áú tamí Westgan. Hi. Se háráid sa hecht bháile. Yeah, right. Cean tá gona thugann do seo. Ceir tú? Má. Má ceáid. I'm all right. No, níl sé all right. Ceap nach dánig tú bháile hééis chud scoile. I gapan tú nach chuil? Ceapá. Ceir tá geisteir lei sin? Well, tá mé fannacht. Má, tá nos anti-Christ in lentí seo. Jason tá a rasin seo. Hold on. Nice one, Rita. Wahoo. Dapat sé choheit go bhfuil mar fat céad an rámid in chéanana le. Har fan na bhfuir mé níos de heiribí. Cé sé Harbíhain, bhí áin het seiste. Stop, well listen, túra míad na lifta bhadíh nach túra míad a cheáin. Well, bhí mar chun... A bhí réimlí bart sa fúneach. Be muid sound. Be muid cacalóí a muid a heicní bhile. Not at all. Se be dal siar lísan na réadas nach mé cheáin. Bé, Well again, man na miste leat. Just níorháin na bhí choiste har? No, tá si bh right. Well, tá de fad soccer mar sin. Cínta. Slán bha. Brennan seo. All right. Laura mit fao níos Janie Craoladh sa am an chance a léh go mion. Right. Oh, and seo. Iver Ali. It's féidir leat léicir dhéana am an maidin béisiigh fannach leat. Right. Aon rud eile tasúlúd? No. Níl. Dagad sinna. Híle gur briscuit tá neaine héra. Ceir de hála an rán dám. Gur maithagad Angela. Ó god, tá brón ar maithaig, ach ní raibh an anna gal bácail an maidin inniu. Tá pédís na gobard ar a bhritsamí an bí agus tá náit an a bhesaige. Ó na bhí buir is séire in íbar scigrithe brédo. Ach, tá teachpan as cinnaig agus beis an sin an láir fad. Ach, bhhacha se be bhéanú tá ceannaige. Hebe cehar an teir go leis sinna cheanna. Mystery card. Gaite gur níos smúdí deag fáraigh ná bhí aine. Sé leach sé níos fáir go sinna sé héra éirí thuúrcha a go ráhéin. Do gaalta héin. Am sí nach den sé fé písa. Tá me go ag. Spéidir na hiúchan réis go nach sib se réile a gúlchaint.
agus go bhéach muid riint aibrí gan na hartain, te? Céad na heistóirí ro aon na mór le rán? Well, níl chud anim nach go muní sé bhór ma hanga, ach hain siad anna bhórlam, agus bhí an set just go híhann ar fad. Ó, scéireann iad Dara ar an set? Dara? Well, níl sa gom go díadach an is cé dhéine, ach a réanos, bhí sé léimte machart na héan rairc. Ó, na sessionna ag léim nuair na hádan. Har a bheith simú ar fad. Agus cé scríomh an dráma seo, sin mas féidir leat cuimhnú ar anam an scríbneóra. Tom Murphy. Ah, Tom Murphy. Tá na waham ar rámí Tom. An dráma núcha a bhí an. Nílim roichinnte, ach hain sé go mór leis an docht fiochanna. Ó, gus céimiid a chasan na ticédí? Níl isagam, fuair is séir an eisciad. Well, nach even duits. Well, gur ma had Ellie is socht larsmin cho mun agus cho komsíoch sin ar maidin. Fáilte rótacha trína. Well, bevinni agi Ellie ní veglich, atá díirech ar eis an Ástráil, hobícad a go bháilí. Lena léirhes neamh nach gestócha ar rám in de seachtainna seo, agus níos go físa heol. Dís a jola bhí an eala sin a Jano ag tuairt leirmhas ar grám na seachtainna. Níl clúici, níl luis if fiú aim an grám a héin. Tá sam, bhí sí uafasach na ra. Cad tar bhain agat an is Catriona? Níl bainte béige lumsa Eileen, fiú agus seán faoi. Sé sin rinnín cinne seo. Cinne cheáin? Ní. Ceart go leor, le cimiid leis an éiri seo. Ach Catriona, as seo amach, is hagam sa a hagan tú le hen achrú ar lagan amach na glár. Digan tú? Yeah, okay, Eileen. Ach, Eileen. Fáid. Fáid, Catriona. Tú a gohan rópad an air sin agus... Well, tas agad hen? Paddyste. Ní he Paddy tá me chóirtú. Ba cruniú cin bhléanna EGCG i ras na rún sa hala fphobal trónóidir daoine agus sé chlog. Dol go gopan te fedi. Aron dawn des a cham machsan of an díireach. No, cai mé dal bhaile roint PC all don fridge. Anú mata tú cínte. Well, tá sé comáitom dal bhaile. Tuaigh mé surprise jazz a Rita, huh? Bheith sé sin go hálan i fedi. Ooh. Paddy Samhna no med a binish. Mar sin é. A chu tú le compáté an na chumnú a bheith cinnt. Má siad seo a mealachúirt a bhara. Or ní bheith siad a fedi, siad fáin in si. Feice mé thu i gan úra clíc nó mar sin. Ó, tá Tom an is a fedi. Tá Tom. Slán. Slán go fór. Ó, fedi. Se? Frinni me dearm go glán. Ní bheith mynd treir bál can ar isteach gaile bhí an písa. Well, bhaile go gríic nóing an job an is mar sin. Ó, ní hen nína bhí geiste am choirí fedi, ach sichar a me go lí ar cúpla ó dína líon am sa geiste nach. Fanna me den is. Ús ag dins me, fácan me an oltar i márdait, agus áchair i mó. Ús sin cear go leor. Ba sé sin tawa. Cear go leor fedi. Slán. Slán go fáil mar sin, slán. Ceir tá bhaite haig. Wnes a Rita ach gur dealtaí go deo an bheanna i heann sin. Bhfuil a go dúirtíú. Bhfuil? Leisteach mar a hálins ra dtíana chaisteach.
go siúil? Ó, maití a bhach. Se brenna go háil in a réon chum? Tá ansásta lé ar éon chaí. Tá go sa fáb fós bhfuil? Ó, yeah, táim. Tá me gobar sa B&B freisin. Ba, Dad, tá tú brecha réon, Ó, tám. Má sin an rud is sér? Ar bhaid a teachta seach le cop an té. Berlin pinta go ire. Cean mé cean goit? Ó, le peanta go jazz mar go dóra. Mu sé bhéh. Sáiste chu rud is séach. Níor me ná me bhéirí leganar. Nu go bhacha méú le Helen. Hen party fiána bhíad. Mas cuin le me gart. Sáiste chu rud is séacha. Ní rain méú. Tar éis an méid aine chuir menaí sin ort. Nach cuin leat? Níor smaoine mé óchain. Ná smaoine is. Mar fan go ní tí... No, thugad ná é dearman ó mór a háta séir bhain ba. Brana, cé tá bhán, ha? Tá fáilte ród. Cé bhfuil tú? Ó, tá Freddy, tá. I me díad a cainte a bhean faoi Helen. Ó, stealtaí an Dani an Helen sin. Sin a go díad a bhí me rá. Nach é Rita? Great minds. Tá is agad a haig. Bhí me díad a rá. Ná raisiilm go rá. Anna mar. Ó, mád siar. Nu go bhacha me le Helení. Well, anna sól a réchaí. Aisteach mar a hálííon rudí an áíar. Nach néir fá Rita. Is tú dúirte Freddy. Iad bhhaile na cupánté. Bei brí lamsa mar sé de heile. Marshall, is féidir le marráile go cinse gan éon dúirt. Right, right, all right. Gan an doubt céach. Go an Irish American Businessmen's Association, SAST. $50,000 an éiste. $50,000? Sorry, chum. Sorry. $50,000. A Ros na rún. Ha? A Ros na rún? Éiste fam sé fair play a right. Éiste. Cun you seo go héin go fór? All right. Sveitir at brahams. Nolta pinta? No. Nolta pinta ceart, ca bhaid tuisce. No, you me sé jod ditse. Right, chumlad. $50,000. By the way, gur mágad. Buchéirt? Sean sa háart a haig. Ó, sin. Ní sé có duna agus a ceaptú, an bhfuil? Fiú sé so. Tam se go le chola. Fá nóméid. Bheith cean eilagin. No, ní fúnarm. Ní dhéananig sé aon dochar dit. No, ní hesting an scuil sír me. Tá na póstaí na ggóla. Scuil sír me, no! Get a girl Fuck me! Just fuck me! Home breakfast. Tusa, a rás a chola. Gur ma had a faddy. Stas is mine. Cén chi bhfuil tú aniu? Cear go leor. Níl is sam cear a hain cear mai. Jane Jarmuth. Here.
Siúgad. Rita, ní ceart go méid faite dúirt. Leabhart liom faoi aon rud. We're a team, remember? Tá Sam ach Céad é dhéana cruithe? Catá chuiristeach ort? Inistom, please. Jenny muid é a réiteach adring. An bhirteaging. Tíirech Tíirech an chuibhil cuasaí leis a teach agus choilthirt. Ná bhí imní ort faoin teach, ha? Tá muid down, nach bhfuil? Ach ceach fada. Tá go bog é, ha? Níl Jacka cór brúirt? An bhfuil? Níl. Ach bú am rudaí chintiú. Well, baimid ceart go leabhar. Tá go bheici tú, ha? An is sús a breakfasta. Gur maith a fedi. Ah, sure. Where would you be without me? So, the war the fiasco in Maston, ní mór dom súl géir a madart ar fa piasa. Nothing personal or anything. Dar nói. A chael tú an túfas arigad leis an tógra seo. Níor chosan sé pín rua ar a stáisiún seo, sé mai arigad héin ar fád a bhíon. Ach, ní hí sin an ceiste Katrina, na. Léirí tú tréithe contúirteach an digan tú? No, ní hiigim. Drugs dúra agus aspa planála. Gá rial anna hábhatas a gnó seo. Sa gnó seo bháin nó i ngachin gnó? Céad? Riarthóir monarcha mar hampla. I ngach éon gnó. Inis le fille dó fiasco. Smíine tú go géir impultaí an tuair seosal ar imi tú. An nearna tú inniucha na himplachtaí sin. A meas an dún is go bhéad fá am níos falúnaí aránna chun imime cosan áide Salg America chun sráthcláraicí a dhéanamh cláraicí dal an scéal nar leat irid is ceanna bhain héana chuirigh ceanna céile. A hé muis. Go dtí dhéanú? Gobúir, can fá. Tá de meas go na pátaí. Ná chuir na cin stíal na cinámuid. Bleidir. Can te for deolta se go líonú? A bhíhall ábhar leis. Ce tá suas? Ar níl sem mór an difriocht ar íráine. Nus cadú mar réit, te le deolinn fed. So, bhfuil éon rud eile ar bhaile a phléilm sa nimime me? Rud beag go bháin eile stocha. Se? Tá má lura gárasán nua an cuir amach ar chláir na bhógraí do mé mana miste leat. Árasán go rinne nó go bhirts? Do rinne bháin go díreach. Right. Katrina, it didn't have to be this way. Cúta gceiste lei sin? Tada. Hello? Hello, Liam. Kijk hoe het te waar. Oh, Dad. Eentog er vaat, eentog. Kijk hoe het heen. Ah, touw, Liam, touw. New mom was stiffilar. Ach, man, a couple seconds. Could my mom over phone it. Liam, na bak Liam afar. Oxen die kun je wemmy. En je mag magen jeetje. Oh, zie jou niet. Die rare toerie of magen vriend zijn het. Tachel de touw Liam er Thomas nee. Ja, eentog er vaat. Het mag graag de studio. Kun je nog wie mijn zucht het? Ah, kom je nu maar het. Liam.
Beidir go spáin an stúdio sin na thucinn bhile. Céad? Tá sean anhaga me teocht bhile le seo go ceann mísa. For good? Well, tá tún cheiste na phléile le bháile, right? Tá sin aintach a gan mísa. Tá sin aintach a lug. Hey Anja, moet u spechtelen maar gewoon. Right, Sinead. Mio! Come on, have a good day, fella. Mio, ik zie het maar! Niet wat je wil. Oh! Wat kijk je los? Tá bhfuil go bre. Wat doe je? Ik zeg maar, nee, check dicht nog. Bhí sé sin go hálainn. Craoladh. Páirt rud. Níl tám go donna sin na breanhfuil. Fásan seart hééis písa. Danny, dún chlab. Ta-da! Brenna sé se go hálainn. Tamar in a seo freisin. Céir do léonstúir? Budino di ricotto alla ramanna. Cheese cake. Bhfuil na sé tám. Ní ras an gcuirt an cócaíocht chumá. Ma si verni. Ta me lán dínta sí. Tá muintin dín na suas an fedi. Tá meach an cuasaí réiteach le Jack. Rita. Ach féidir leat rudí ágáil mar atá siad. Ní féidir. Rita fág é. Ná tosní ag tarrant níos mó triblóda núsaring. Agus Tom agus Jack ach an irid. Ní féidir am chlágan a bheith sáitis an gáine mar a bheith ostrí seán. Dar nói. Ní étá é sin a dhéanamh, ceart go leor. Ca muid bheith réadúil faoi seo. Ca ré réiteach agus sin sin. Ach an náiríad Tom. Sí bhánaí ifans na stecin ar fád a gcónaí, agus fátar Michelin na leftovers, nach bhaimhan. Ach, ní haga mar agus ar leftover tusan na thead. Ta gym do gás a verni. Ta si mar in génig om hyn agus Jack. Dara né. No offense na thead. Fi o'ch tor mór ar Jack ar you. I wonder why. Ach, mi sé fórsa sé we. So, céad a bhfuil sibh le chéile? Le beag nach 3 bliana is. Agus cén chuí ar chaisibh le chéile. Peispónta sa. Gomesco, come am here. Tá brán an faoi seo. Fáin van. Jack. Tosa. Tógón picture sin a chéad í a chasmar in a chéile. Tá brúnar, you're me gur bheith fistrach. No, Bernie, fan, le dal. Tá Anna bhránar an faoi seo, Bernie, ní ra mai gur a tú ghortú ar manam ní ra. Just chórad í rai roada, you know? Tógam se chud rud road. God, was stupid. No, Neil. Me se bhí stupid. Bhí ban flattered gur tú gur spéisial. Really? Yeah, bhí. Cén fá nach main. Is canning glóid a Well, leid ben mór sásta. No offense na teadach. Níar an gur tusa go dtíireach an sort duine bhí sé giste go bósa. No offense na tadach. Teirn gur tusa go dtíireach an sort duine bhí giste mó hanas a chumsa.
Máiricha. Thank